Elgoulen channel hin ve ho jouse lemna kahin bol kit uvin. Ipi jeh a Indian government in UKNA hi Cobra team ho agui uva, hitia eithapi pi jiu ham, igamsung uva hitia nomtah chat u ham, igamsung uva thi le hin kikah a i um laitah uva chu government in eipanpi uva, side feeling imacha jong umlou hela hi, government in alang alang a chun amite chu panpi henlang, government chun Meitei ho, Kuki ho, Naga ho, ahilou Tangkhul ho, koi koi, amaho chu ibonchauva government in achate khat in eigel thei u le, hiche chu deium lheh ding ahin. Ahinlah tuni kho in mipa in acha thum ho lah a, acha khat seh seh, acha ni seh seh, angailutna khat atumbol toh thakhat ahitan ahi. Hiche chungchang a tuni kho hi igamsung u le inamsung u dinmun chungchang a video ina sem kit diu hintin. Hiche ipi jeh a Indian government in UKNA hi inam sepai ho, amaho hi Cobra team ho hi athasah u ham. Alangkhat in amaho chun government chun lhangphong tah in seipouvinte, kilepna uvinte, hijongle thil che dan le thil umdan ho hi ivetna ingaito le hin government toh igalmite ho hi nasatah a hi kithokhom uva eiho hi eidou jing u ahi ti akiche in ahi. Ajeh chu SA del ihi jeh uva hi hiche sa doudalna chu amaho hin achepi u ahi. State neite akithopi diu alung u holna a chu election kah a hi bol atia hi eihin bolchahsah diu ahin, government hetna chu sa toh kinai pen chu UKNA hi ahin ahi. Hijeh a chu state government in amu peilou tina ahi jengin, amaho hi kisumang le sa sei ding hi umtaponte, beitante atiu ahi. Meitei te le Tangkhul ten SoO suhmangsah ding, Indian Army toh kidousah ding, tha atia thasah ding atiu ahin. Hiche chu eiho ilolhinna diu ahi lam milham hon ahetlou jeh uva chu asei u ahin, ilosapna diu pen chu tua SoO group ho athunoi uva, akoi uva, sa del thei tapou, ahilouva le suhmang ahi a, gamtin lam chom chom abol u. Hiche hi amaho dinga chu alolhinna diu pen a ahet u ahin. Hijong hi ahi. Hiche jeh a chu ilah uva hi hahima, eitha uva, inam sepai ho, inam lamkai ho eithapi uva, thusei thei, lasa thei ho eimatpi uva, hitia eibol jiu ahi. SoO ho hi nampi dia natong, sa mu thei ahi diuvem? Thanga o ahitauvin, thildang chu amu thei diu. Sa vang chu amang uva jong hi amat phah lou maithei u ahi. Sa hi imuna diuva chu ipi ibol u ngai ham? State government toh khut uva khu eihon jong ikidoupi uva, MLA jousen jong haina anei jiuva, galpi pat uva, kiphin tahtah ikiphin uva, Manipur government toh kijopna jouse iphet lhah uva le, hiche chu eihon imu theina diu lampi, hiche chu ibol tokah uva chu imuna diu lampi um behseh kit lou. SoO group hon thi ding le galpi dou ding angapchat lou jeh uva chu SoO joh adel u ahitan, sa chu manga jong kimat pha talou ahi. Hiche hi Kuki social media hiche a igamsung le inam dinmun u chungchang adeh a Cobra team ho hi toh government kitho a, UKNA inam sepai ho, galhang ho eithapi u, hitia eibol nau chungchang hi imudoh thei uvin. SG Haokip, aman hiche chungchang a aman atahlangna le aseina hi, igam u le inam u, i society sung u hi ibola hibang seh a mi nuisat ichan lom lom ham? Ajeh chu khoneo chacha a cheng ihi jeh u ahi, ati chu. Aman aseina chun, khoneo chacha cheng ho hi government sepai in jong aja lou ahi. Akhatna, hiche khoneo chacha cheng ho le akichou lele ho hi mihon refugee, illegal immigrant, foreigner tia akou ji mong ahin. Hijeh a chu khoneo ho hi suhmanga in tampi a pat chenkhom angaijin, Zo, Zomi, Manmasi kiti ho hi mihon refugee, illegal immigrant, foreigner tia akou ji ahi. Hijeh a chun Zo, Zomi, Manmasi kiti ho hi isei sei jong ngai talou ahi. Kho neocha cha cheng ho hi koiman akichat lou ahi. Mihon anoise mong ahi. Hijeh a chu in tampipi le kho lenpipi a chen khom angaijin, kho neocha cha chen kiti hi khantouna umlou ahin. Hijeh a chu in tampipi le kho lenpipi jong isemdoh angaijin. Kho neocha cha chen jeh a chu Naga hon jong 1993 gal a chu Kukite kho 300 val ahal lhah uva, gamlen tah eilahpeh uva, mi asang val in athi u ahi. Kho neocha cha chen jeh a chu tuchung Meitei gal a jong Meitei hon Kukite kho 250 ti ho vel lang ahal lhah uva, mi 200 300 ithi uva. Hiti hi umji ahi. Tuni kha genthei tampi jong imu diu ahi nai. Tuni kha genthei imu, genthei hahsatna ito a imu ho hi aleh lang ahi. Aleh lang imu ahi. Abul lang hi koiman kimu pha talou. Abul lang chu tua min genthei hahsat tah a eibol nau. For example a, tuni kha genthei nau, min eitha nau jong hi. Tua in sei ma bang uva chun abul lang kho neocha cha cheng itam jeh uva jong mi nuisat kichang ji ahi. Ti hi Sir S.G. Haokip in aman aseina khat a chun itahlang nom uvin ahi. Igam u le inam u dinmun hi kho chen dan, veng chen dan akitup louva, kilungtona umlou te mi nuisat kichang ahi. Lhagao lam tahsa lama hatna halna inei lou teng vang le Pathen chunga lunghang ahi. Kiletsah kihoi-thosahna, sum le pai holnau, ineh le chah holnau athen lou teng a Pathen lunglhai lou ahi. Inam sung u phatthei ichan lou diu ahi. Phatthei ichan louna hoa kona chu gentheina, thina, manna, jat chom chom chu ihin to u ahi. Mi kineppi banga kiumdoh lou ahi. Assam le Nagaland a um sopi hon, amahon, eiho eikineppi dan u le alunggel toh abah lou dan amahon ana sei uvin. Amahon aseinau chu, sopi Kukiland a um ho kisonpina le lainatna thuthot anei uvin, hiche a amahon atahlang u ahi, isopi u. Amahon asei chu, ajeh chu keiho hi state chom a Assam, Nagaland langa cheng kahiuvin, amun a kaum thei pouvin. Kaneo a pat a chu, eimite Kukite Manipur a atam dan dan u chu van langa songchang ile touva, ahung len lhah phat le Kukite luchung ahin sep teitei kiti thu kana ja ji uvin. Hijeh a chu Manipur Kukiland a eimi um ho kakisonpi, kakineppi dan dan u chu, kaum u hi kajep ngam u ahi ati chu. Ajeh chu Assam le Nagaland a hi eimi simkham lou chule malchame kham jong kilou, population lhomcha bou ki ahi. Nangho amun a um ho kakithang-atpi dan dan u chu nuclear bomb neite tovang kakisonpi mama u ahi. 2023 a pat Meitei gal eihin nei uvin, gentheina, hahsatna, thi le man, kho le veng kihalmang mi tampi i um uvin, ihin to uvin, lainat pohnat dipdap in i um gam tauvin, keiho jong ka um tauvin. Assam le Nagaland langa um hon amun a kaum thei lou jeh un, bolthei la kanei chom pouvin, thisan khat, laijon khat hina in panna thei chan in kahung pan uvin, nam mite gentheina vejou lou khangthah ijat ham in Kukiland langa Assam mi in gam le nam ngailutna jal in ahinkho ana pedoh kit uvin. Amun a hung thei lou hon jong tuni chan in taona thip louvin kamang uvin, nam mite kithopi, panpina in panpina jat chom chom in akihung pang jingin. Kikhen thei lou nam khat, laijon khat, thisan khat vetsahna in bolthei thei, panna thei thei in tuni chan in jong akihung pang jing nalai uve. Hinlah, kasei nom pen u chu, nampi in hichan gentheina thisan naisan kho le veng kihal vam ta, chenna ding in le lou nei louva, galjam hinkho manga um tampi um ta, acha, anao, asopi, aji, puldou tampi jong kium a, chapang them jillai banjom thei talou, Pathen houkhomna ding mun jong kisuse gam ta. Hichan geiya gentheina ithoh nung uva, amun a um nanghon kho hephalou tampi kium nalai hi lungdon umtah, datmo umtah in kamu tauve, atiu chu. Isopi ho hin eidem u ahipon, eikineppi nau banga i umdoh lou hi apohnat nau ahi. Meithal gin thip nailouva, numei le pasal jum le jachat kihelouva, jonthang hoitah hinkho kimanga, Kuki chapa chanu a viral ding tampi akium nalai atiu chu oi. Amahon asei be nauva chu apohnatna thu uva, nampi gentheina hephalouva, sum paisa a nampi gam le go kijohdoh nalai. Melmaten eithat chai diu tan, nangho le nangho vel tampi nakitha u, nakikapto u, melma chunga thisan kiso louva, ijat mi chunga thisan kiso nalai. Kukite i umna lah a, thingnoi organization tamna pen chu 50 plus tobang um ahin hinlah, hitobang ho hi abei tobang ahi jin. Galmi kitha kija khalou, don le kai textbook kila, kija ja jing. Chenna ding neilouva lunggim lungkham a mi galjam laitah a, eima phatchom ding kigel a, tax jat chom chom ilah u. Melmaten thachimit dinga eibol lai uva, kani lei kibol a Pathen hephalouva i umna lai u. Hichan genthei ithoh nung uva, phatseh a WhatsApp group ho a jong drugs number 4 a Kuki chapa chanu police in niseh a mat jing kit nalai. Phatseh a overdose, OD a Kuki chapa niseh a thi kium nalai, akinelhih kium nalai kaden. Melmaten eithau hi, ipi ham kitia, eiho le eiho ikinelhih u. Jo ana hi jin ahi. Assam lang le Nagaland a um hon, imu theilou, kicholdo theilouva, mitlhi puma taona tanglouva Manipur a Kuki chate kasopi ho dinga, lunggim lungkham a taona thipman louva kaman uva, amuna um nanghon, kho hephalouva sports nabol uva, ahilouva jat chom hali pa sesa na um uva, World Cup jat chom a ibui nalai u. Nampi genthei le nampi ngailutna jal a hinkho tampi kichan ho, Kuki lamkang a sum a ikhel kit u. Mihem chujat hinkho le in le lou tampi akichan nunga melmate Meitei le Milong toh kidei kingai a, gampam a kho hephalouva nupa banga umkhom a, Meitei pao kithoh a kipengpeng lai ho i um kit uvin. Melma toh kidei a kingai a, akhoni le min anop anop alo chai phat le Kuki chanu thilong alim ahung kimu jin lainat um lheh jengin. ABC in atoh jou lou khop ma organization ikiphudoh uva, hinla natong ding koima i um pouvin. Min eithat chai diu ta, eiho le eiho Kuki Thadou Zomi Hmar a ikibui nalai u. Miten chance lah nan einei uvin. Japi thisan lonna le japi mitlhi lonna, thi le man khosung gamsung namsung kichai ding koncha hita. Ahivang nampi kana lhilonna gentheina hahsatna hephalou lamkai mi tampi jong kium. Hiche hi pohnat umtah ahi. Assam le Nagaland langa eimi um hon, mitlhi puma taona thuthu a pan akilahna ho, amuna um hon, changvai lah a jun kitha nabahsah un. Uichan alodohsah, nung neh kit theilou tobang in nasodoh tauvin. Anai tilou sei ding umpon ahi. Hichea chondihlouna isei ho hi, ikimu dan u hipon, Assam le Nagaland a um hon kakineppi mama jeng Kukiland a isopi ho. Gal nabol uvin, keiho sangin nahat uvin. Taona in nabol uvin, keiho sangin nahat uvin. Gal umna, gal munpi jong nangho umna ahin. Keihon kapunauvin imacha kabol thei pouve. Kakineppi mama jing uve, kakineppi mama jing uve. Nangho kineppi jal in kop u kachum chum jing uve, kop u tia hi kisong tah kom thei. Ahivang kineppi doh, ahilouva le kineppina banga hinkho naman talou jeh uva chu hiche hi kahin sei u ahi tia chu Assam a isopi hovin, Kukiland a um tah chapa tah chanu kahi ti ho jouse, ichung uva alainat nau ahin sei u chu. Ahile, isopi hovin eidem u ahipon, alainat nau thu asei u ahi. Kukiland a um hon ipi ti igel diu ham? Kihanlahna inei diu ahi. Kasopi mi ijat, ka insung mi, kaji kacha in eikineppi, kahoubung in eikineppi, kamipiten eikineppi, kanampin eikineppi, kei hiti kaum ding ham tia kihanlahna joh nei uva, imopoh nau, imopoh cheh nauva joh pan hoitah lah diu. Imopoh nau cheh uva chu, ken kamopohna hoitah a kitah tah kalah ding, nang namopohna hoitah a kitah tah nalah a, imopohna ho ikitah nau chu, mi ni mi thum aban bana ikitah nau chu ahung kigop khom tengle, tampi tah hung kisoh a, cha nampi hung khangtou ahi. Hiche nampi khantouna ahin. Tuni khun kei kitah intin nang nakitah louva jongle, amani chu akitahna chu kigom khom theilou. Kitahna le kitah louna chu um khom theilou ahi jeh a chu namsung hi khangtou lou ahi. Hiche jeh a chu namsung hi khangtou hen tia le, ikitah khom diu, thudih iche khom diu, sum ichoi khom diu, igenthei niu le igenthei diu, ichoi niu, ihahsat niu jongle ihahsat khom diu, inopsah niu, inopsah khom diu, iti chu akibah tenga kitouna le khantouna machalna hi hung um thei pan ding ahi ti hi itahlang nom uvin, hiche igam le inam u dinmun chungchang ihoulim nau hichan chu hung hinte.